Hier is het van mij. Waarom is het papa? Hallo. Mama, wat zei ze nou? Haar naam is Pippa. Is papa. Hallo. Dis Pippa. Dis julle eie Pippaatjie. Hier is nou mijn leven. Hier is mijn leven. Oh, mama. Hallo, papa. Mama, ik ga naar zijn koers omgooien. Okay, ek gaan sê dis mooi hallo vir Pippa. Mama, kan hij voor ons huis blijven? Dis julle sin my liefie. Kan hij voor ons Dis julle sin. Mama, excuse. Dis julle sinne. Kan hij voor ons huis blijven? Sy gaan nie vir ewig nou hier bly. Sy's julle sin. Dankie, mama. Dis sy. Zij klein. Ja, sy's nog babietjie. Nou kan jy haar vat en speel. Jij.